Достар, сіздермен бүгін мен Әсем, мен 6-шы Б сынып оқушысымын. Бүгінгі видеода біздің сыныбымыз жазғы демалысты қалай өткізгендігі жайлы көрсететін боламыз. Шырайлы қалым, Атырау, Ақтау, мұнайлы қалым, Ақтөбе, Орал, ұнайды мағым, туып өскен жерімде. Шым қала менің, шым қамал еді, Астана менің, мұз қалам еді, көкші тауым бар қыздан әдемі, аралап қой еріңбе. Париж, Дубай, Лондон, көлдің, жүлдің, көрдің, бәрін аралап, қызыл қара теңіз, толқындарын айтың, қайттың жағалап, үші төте бесі, жұлдызы бар. Төтөбесің жұлдызы бар қонап үйді паналап, Қазақстаныңа жетпейтінін түсіндің бау саралап. Қарағандыға бардың ба жандым, көрсеткен шығар жамбыл ғажабын, Қызыл Орданың әрбір қазағын көрдің бе сен досымдай. Қостанайымның нанын жеймін мен, Өскемен Семей бағым деймін мен, қонағын төрде қадірлей білген менің елім осындай. Париж, Дубай, Лондон, көлдің, жүлдің, көрдің, бәрін аралап, қызыл қара теңіз. Міне достар, видеода соңына келіп жетті. Егер де ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар, және де жазғы демалыстарыңызды қалай өткізгендеріңіз жайлы комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал мен сіздермен қоштасамын.